Sinii ŋɔ nyɛla chapter 1 mini 2, kpɛhim chapter 1 nuu ni ka lahi bɔhi 2 yɛla. A yɛn ni ʒiya ŋɔ, man nini ni ku neena ka n lɔri noli daba ata hal ni zuŋɔ. Ma bibihi yɛtɔɣa. Ee, ka bibihi nyɛli. Yɛma, binshɛɣu shɛli m-beni o, Naawuni o niŋ simple pam ka ti nahindi ti maŋa. Suum Naawuni ka n daŋ a kpibu. A ni niŋ fɔwaɣili ka daŋ ma kpibu, a ku nyɛ ŋun yɛn puhi jiŋli bahi a zuɣu. Ai, a jɔɔsiri ma, n zuɣu ma bi bɔri ni man ti kpi ka ŋun jɔɔsiri ma puhi jiŋli bahi n zuɣu. Yɛlimaŋli, ashaara be nolɔriba zuɣu. Dini n-nyɛ ashaara yi doli nir ka o ʒiri yɛlim kuni daboya kɔhibu maa. Nolɔri nyɛla adiini daantaliga, di bi ʒiri ka dimsira, amaa ti shɛba bi mi li. Zuŋɔ n kana a dunoli ni ni n chɛ ka a baŋ sinii ŋɔ ni yɛri shɛli, di yɛrila nolɔriba yɛtɔɣa, ban lee nolɔriba ban niŋ ashaara la, ban kɔhi lu mini ban lo n-tuui ka tari, ashaara nolɔriba. Oi, zuɣu doya ŋɔ ka ʒiri kodu bee leemu. Ka daa ka kɔrisi ni a ti kpe alijanna. Ka chɛfuri nya ma ni n ti kpe n-niŋ a tuuba, man nachimbili n-ka n diri maa, n yi ti niŋ ninkurigu, man pili zumba ni chani bee ka m puhiri jiŋli, to n yɛliya. Sinii tulli m-bɔŋɔ din vuhi nolɔri jɛlinsi. Di zuɣu chɛ ka n chaŋ because ni bi ti a jilima ka zana, a ni tooi ku karima hali ni nayili nti ŋme ma marafa ni jilima n-kani saɣi la. Ashaara nolɔriba, Mister Ibu mini Agbegbolo Shinyaaba la, Ibu zaŋla barigu bari ka bi lɔri noli ŋɔ. Nolɔri ŋɔ a ku lo noli gba a tooi nyu rukia kom, rukia saha n tooi di. Ni ti di miriti ti paɣaba wuntaŋ ni, bɛ di ti di yɛri pagɔra la, amaa Mister Ibu ŋun bi chihi li. Hello, wula? A ti ma doro na ka lan kooliri ma. Shee n-ku ŋme bini maa taai. I regret fa o. Basa, hali a ni bleedira yɛn pɔɣi n-ti ma. Nyam Agbogboloshi mi tuma n-lo noli ka ŋmɛri game galiŋ. O mini o girlfriend bahiri gaɣili. Ŋun tooi nyaŋ yiko bahi gaɣili ŋɔ ka di zani tiŋa ka bɛ shihiri tab gala shee. Suhi Naawuni tima ka n-di. Suhi Naawuni. Ka diɛma diɛma maa mini m paɣa n-diɛmdi maa. Lala maa gba ti zaŋ a paɣa ʒili ka yi diɛmdi. Nolɔriba yi doya vuhiri jɛlinsi, ka Mister Ibu mi chaŋ ŋmɛri knockout niŋdi ba n-nyɛ sex tape nim nolɔri ni. Afanim waazu din nyɔɣiri taba la, di zaa be sinii ŋɔ ni. Ashaara nolɔriba. To ni gɔhi bee ŋun baŋ ni doo n-nyɛ o, m mi puhiri jiŋli nti garita ŋun taɣim ma zali, ka n wuhi o bɛ ni chɛri karante shɛm. M paɣ taba miriki ti chɛ ka dunia ti zaŋ ya diɛm. Man daa bi mi ka niŋ ti chɛ ka dunia ti luhi man ni. Dini ŋɔ bɛ a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la ni tooi nyɛli bɛ ya dahidali, amaa ban bɔri pen drive ni gba ni tooi nyɛli. Shee ka a nyɛla Mister Ibu ni ban bɔri zaɣ bɔbili ni bɛ ti kɔhi, di zaa be Mister Ibu shitɔɣu maa ni. Go Transport ni kuli be shɛli polo maa dede. Sinii maa ka ti boli ashaara nolɔriba, yulimili a ni deegi a hankali tariga. Yi ni niŋ mi sulli miriki niŋya ti piigi m-baag o ti tib o zɔri. Di sɔriya ni n-jihi di ŋmahiriya zahima m-bahiri pɔhim zuɣu zɔri. Man daa niŋ din gari ŋɔ, amaa bimbo ka lee nyɛ naa kɔŋɔ la n-dooi yɛli dama. Paɣ taba miriki ti chɛ ka dunia ti zaŋ ya diɛm. Man daa bi mi ka niŋ ti chɛ ka dunia ti luhi man ni.